Fion Price, dros y bêl, yn anelu tua'r canol. Tigi Webb gafodd ei phen ar y bêl. Mae'n ôl gan Ceri Walklet sy'n llwyddo unwaith eto. Mae angen i Mia Gwen Davies fod yn ofalus. Mae wedi colli'r bêl, mae angen yr arbediad yna. Dwi'n meddwl bod e wedi rhoi cic o'r smotyn am y drosodd yna gan Mia Gwen Davies. Doedd Mia Gwen Davies yn methu clirio. Fion Price eisiau sy'n sgorio 12 yn y gyngrair ac am arbediad gan Mackenzie Hayden-Jones. Wel, dyna ni ddechrau i'r gêm yma rhwng Caerdydd a'r Seintiau Newydd. Gwen Davies. Chwilio am Tier. Tier y rheoli'n dda. Digon o le gan Seintiau Tier a mae'n gweld Grace Dunkley o'i blaen i mewn i'r cwrt Cosby. Be mae hi'n mynd i wneud efo fo? Mae'n mynd am y gol. Mi oedd angen y cliriad yna. Eliza Colley yno i gasglu Lily Billingham efo hi. Billingham methu cweit rheoli. Edge. Molly Havard yn croesi i'r canol. Chwilio am Tier. O, ac am gyfla i'r Seintiau Newydd. Croesiad hyfryd gan Havard o'r chwith. A Seintiau Tier yn y lle iawn. Ond yn taro honna heibio'r postyn. Maria Francis Jones. Helen Evans sydd efo hi. Helen Evans yn mynd i hun. A doedd hwnna ddim yn bell. Dros y traws gan Helen Evans i'r Seintiau. Be da ni'n mynd i weld yn yr ail hanner yma. Seintiau'n colli'r bêl. Kehoe chwilio am Eliza Colley. Eliza Colley mewn i'r cwrt Cosby yn erbyn Mackenzie Hayden-Jones ac mae Eliza Colley ychydig eiliadau fewn i'r ail hanner wedi rhoi Caerdydd ar y blaen. Ac ar hyn o bryd felly, y gol yna gan Eliza Colley sy'n rhoi y Bencampwriaeth i dîm y brif ddinas. Tigi Webb yn ceisio rheoli. Colli'r bêl i Lily Billingham. Mackenzie Olden yn mynd i hun. Mackenzie Olden? Wel, mae Caerdydd wedi mynd ymhellach ar y blaen. Da ni wedi chwarae 5 munud o'r ail hanner. A Mackenzie Olden i fewn i'r cwrt Cosby ar y chwith na. Yn mynd i hun ac yn cyrraedd cefn y rhwyd. Ceri Walklet, chwilio am Eliza Colley. Ydy Colley'n gallu rheoli. Olden sydd efo hi mewn safle tebyg i'r hyn da ni newydd weld hi'n sgorio. Ac mi oedd angen yr arbediad y tro yna gan Hayden-Jones. Olden methu curo'r golwr o safle tebyg iawn am yr eilwaith. Caitlin Chapman ar gic gornel i'r Seintiau yn anelu at y canol. Ac mae wedi mynd i fewn. Mae'r Seintiau wedi llwyddo i dynnu yn yn ôl. Mae yna 10 munud o weddill yma yng Nghaerdydd. Chydig dros 5 munud o weddill yma. Honna wedi dwyn am arbediad arall gan Hayden-Jones. Mae'r bêl yn dal yna. Mae angen y cliriad yna gan Tigi Webb. Maria Francis Jones yn gadael i honna chwarae. Heibio hi. Fiona Barry yn mynd i hun. Fiona Barry yn mewn i'r cwrt Cosby. Be mae Barry yn gallu neud? Ac am gol gan Fiona Barry. Wel, siawns mae hwnna yn cipio'r Bencampwriaeth i Gaerdydd. Fiona Barry eisiau sy'n sgorio 2 gol. Tymor yma yn erbyn y Seintiau gan gynnwys yn y rwng gynderfynol yna yng Nghwpan Cymru. A hi sy'n sgorio'r drydydd pnawn yma. Ac mae'r chwiban yng ngheg y dyfarnwr. A dyna ni y chwiban ola. Mae Caerdydd am y trydydd tymor yn olynol yn mynd i fod y Bencampwyr prif Adran Genero. Maen nhw'n ennill yma pnawn yma o 2-1 yn erbyn y Seintiau. A hynny'n ddigon i sicrhau na allan sawel yn yr ail safle i cyrraedd nhw. Caerdydd felly ydy Bencampwyr prif Adran Genero 2024 a 2025. Again!
Fiona, what the fuck?